jutang ahin penang an abarim punon akimi punon, angdeng tin along sitame neli kacherap kachetun dun ajoine sorkar atum sitame neliphan artist pension neli pilo, lasi halabangso sorkar aphan neli choro-ilo, labangso ahongjai pen. Si neli kethanji ning kehang abang ke akeding neli ning hanghe. Athema nangtum ke kelun kekan karju kelang aphansi nangtum kachesik neli chini. Puvoiphit sitame khei alem alamet lamchong lapen jutang aputhak kethihek pen kethe cheri kethanji aphansi neli chesik neli. Kechengsi alam, emena Karbi Lammet Lamchong lapen te jutang. Labang ke ilitum bangphutin along sitame donangkokji. Athema lammet lapen jutang lake ebang arjon e-ok pen ivi. Labangso ahormu penang. Cherap ir mate kacherap ahormu penang. Lasi mena lammet jongsi kachepangbo pulo tangte, lake laso akhei ke kethitang pule puta chotlo. Jutang le kachepangbo puta kethitang asonlo. Si kechengsi abang ke lammet. Lam. Lam kethilo tangte halapu jutang aphan kematha dam un-epinlo. Lapuson ahormu penang. Si don atum, emena elam iki pirthe along Karbi Alammet Lamchong akong kelong, jutang akong kelong, aphrang kedamji aphan kapacharting amu jakong kipidun abang ke bangphutin a-Karbi sitame adeng do mate arpu do pusi neli mathadam. Lapen dover nangji. Atheke lo ketok atum aphan sitame, kelun aphan atum aphan sitame, kekan atum aphan sitame, ilitum jongsi akekroidun, akechorodun, kelangdun, karjudun ave pulo tangte alanglitum ta lun nakji, kan nakji, tok nakji, lang nakji. Lasi ilitum kaporhi, kelangdun, aho-or pidun rek nangji. Lasonsi neli mathadam. Si don atum ahok alamlo.